leading who? Yeah, who is leading you? So who is leading who? Yeah, who is leading you? So who is leading who? Yeah, who is leading you? So who is leading who? Yeah, who is leading you? So who is leading who? Yeah, who is leading you? Siema, siema, witam was serdecznie. Jest znany kanał Ciupiemy po naszemu. Taki sobie wieczorny strumyk. Siłek. Ja grom na padzie, niestety. Na padzie. Troszeczkę się ścisza w ławeczkach. Okej. A, zostawia, fajna muzyczka jest. Driver, na padzie. Siema, Dawid, witam cię. A, dobry humor jest. A, powiem ci, to Dawid. W porządku. Bywało lepiej, ale w porządku. Tak już miałem praktycznie i spać, ale twierdziłek, że live. Okej, tu się patrzymy. Options. Coś ładuje. Okay. I tu ostatnio w karierze bawiliśmy się Champion. Teraz nie wiem co my weszli. Jedno my weszli. Nie rysu. Coś my wiem, że my przeszli. Okej, no trudno. Jademy z tym. Co ja dostałem na Mikołaja? Nic. Nic nie dostałem na Mikołaja. W robocie dostałem dużo roboty. Papierosa dokończa. O, wiadomości. Cisza. Tak, co ty, Dawid, dostałeś? Pochwal się, co ty dostałeś. Natchnienia. A, dobre, takie zimne. Zmieniawą kamerkę na trochę mniejszą. No widzisz. Danek Ironman. Dostał 2 dychy. Zawsze coś. Zawsze coś. No. Start. Kierownictwo. O. Kadetym. 5, 4, 3, 2, 1, go. A, zbierasz na koda. Słuchaj, jak dźwięk z gry będzie za wielki, to mi dajcie znać.
Ajajajaj. Crest. Wiecie, świetna rzecz. I w tym momencie trochę mikrofon sobie dam bliżej. O. Left 6, keep in through gate 100. Crest into left 5, Oj, oj, keep oj, in. oj, oj. Right 3, gate. I my polecieli. Ciężko będzie tym autem. Kurde, mogłem Keep left through gate, right 5 over mogłem crest, troszeczkę tightens to inne 4. auto wybrać. Strasznie się rzuca to auto na boki. And keep left over crest 150 through dip. John Cena, hello! Witam cię, jak tam? Ajajajajajajajajaj. Left 6, 100. Kurde. Ale wam powiem, że i tak jest ta gra lepsza 6 over niż crest 150 through dip. ten. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. Tak, ale tyczka się zmniejsza. O. O. Teraz jest lepiej. A przynajmniej Left oj, 6 oj. half long crest and caution braking, keep left Oh, over oh, oh, crest into oh, right oh. 2 tightens to 1. Opens. Co mi idzie? Dawid, jak ci idzie Nie mam Gran Turismo. Nie mam. Przemek, live, pasja do gier. Ja idę na południe mam, na 12, ale tak jak gdzieś około 9 rano. Także dzisiaj jeszcze się myślę do pierwszej sobie pogram. Wcześniej jakoś tak byłem trochę zamulony. Right 5 and right 5 continues. Ach, wiedziałem. Over crest 100 through dip. Kurde, co jest za auto wybrał? Szpetne auto, naprawdę szpetne auto, że się wybrał. No nie mam. Może na święta, Keep mid over crest może. and gate Ale 100. widzisz, Dawid, mam WRC 7, kupiłem na premiera. Myślałem, że to będzie strzał w dziesiątka, Keep mid over big jump a jednak and crest into right 6 crest 100 left 6. jak tu widzisz w ten Dirty Rally, Left 4 rzucą mnie. Tak w and continues 80. WRC 7 to po prostu wszystkie Crest ranty cały czas. Keep in. O! Dirty Rally przednią napędówką zachowuje się jak Keep left over long crest right ten 5 Opel long. Kadett Keep in. tylnią Into napędówką. left 6 over crest 100. Fuck. Ja cię kręcę. Nie, tu nie będą zaskakujące Left 2 long, wyniki, tightens to 1. niestety. Into right 2 don't cut, keep left over crest. Right 6 keep in. Caution camber left 4 100 crest. Niestety, tu nie będą 100 jakie crest. dobre wyniki. Kurde. Nie idzie ukręcić tym. John Cena. 100 Ja jadę left po over wągel, long po crest. wągel. Caution braking 150 past junction. Big open Paul jada left. po... Ach, fuck. No, wiem, żeście grali, wiem. Right 2 tightens to 1. Caution gate on exit. Kurde, jak to auto się zachowuje. Into right 6 long keep in. Nie, no nie da się tym jechać. And right 6 over crest. Ludzie And left czekają 4, na long wągiel, longs. a ja nie umiem dojechać. Pierunie. O, pierunie. Left 4
And left 6, and left 6 over crest, tightens to 5, continues 80. Co wy tu piszecie? John Cena, Nanek, kupuj, sporo osób. Ekipy ma, to wiem. Nanek, gdzie ty jedziesz, to mówiłem. Ostatnio z Lemming grali. Quick i kto wygra? Walni. A, jeszcze nie ma wyników. Odruski. O, Kruczek. Twoje pytanie jest genialne. Nanek, wiesz jakie koło zużywa się najmniej na zakręcie? Tak, wiem. Koło zapasowe. Tidim. Haha. Chciałeś mnie The left nabrać, 5, co? keep in 100. Słuchaj, a mam do was zagadka. Jak uważacie, jak baba po 50, jak ona wygląda? Napiszcie mi. Jak uważacie, jak baba po 50 wygląda? Ach. O fuck. Idziesz po złoto, idziesz po złoto. Fuck. Water temp is rising. To co, powiecie mi? Jak baba wygląda po 50? Dawid, brzydko albo nadal ładnie. Okej. To jest jedna odpowiedź. Poczekam jeszcze chwilę, to wam odpowiem. Piszcie swoje propozycje. Jak wygląda po 50? Left 4, keep in. Into right 6 over crest, 60. Right 6, keep in. Jak tego nie przejada, będę musiał zmienić na inne auto. Niestety, Into right 6 long 80. nie dojada tego. Left 6. Okej, bo piszecie. A co? No to jeszcze raz wam mówię. Jak baba wygląda po 50? Siema Pitrus.pl. Jak wygląda baba po 50? Dawid napisał, że brzydko albo nadal ładnie. A jak wygląda po 2,50? Hehe. Ach, ten żenujący dowcip prowadzącego. A kaj ty jedziesz. 7 minut. Ja pierdzielę. Jest już ta meta. Aha, ja się jeszcze zdążył wyrżnąć przed metą. No to powiedziałeś. 10. miejsce. Były gorsze? Obejrzyj. Serio? Lepsze wyniki mieli? To jest niemożliwe. Jak ja to mam przejechać? Czekaj, zrobię sobie. Nie, może mi to lepiej pójdzie, wasze zdrowie. Wczytywanie. No, Quickball kupuję, jak przejdę, tylko jak przejdę Fortnite'a. 5, Kampania. 4, 3, 2, 1, go. 60 over crest, left 6, and right 6, 100.
Grafika, jak patrzę w tej Left grze na 6 grafikę, and right 5. zaraz mi się przypomina And left 6 half long, 80 over crest. 2006. Left 6, right 560. Keep right over crest, 150 through dip. Right 6, 150. Mhm. Dip. Ale right kolorystycznie 6, takie and left pochmurne 5 niebo half mi long się over bardzo crest, podoba. 100. Szczególnie w grach. Keep right over crest, 80. Keep left over crest, 80 over crest. Right 6 and crest jump maybe, 150. Left 6 and caution right 6 bump and left 5 logs outside, 130. Right 5 keep in, Wow, right 6 continues for 80. kurwa. Radiator's damaged. And right 5 continues over crest. Right 6 over crest. It's a left 3 long. And right 4 don't cut. It's a caution right 4 long, logs don't cut, 60. Left 6 over crest. And right 5 over jump maybe, right 6. Into Ale caution, kręć, left 5 gościu, gate. kręć, And kręć, left bo ja half się long teraz into skupią, turn a hairpin right. nic nie kręcić. Czekajcie, bo piszecie. What? Tle słychać? Nie wiem, o co chodzi. Driver, powiedz mi, o co chodzi z tyłu, jaki WOT, bo nie wiem, nie rozumiem. Hmm. Zależy, słuchaj Dawid, co wolisz grać. Jak wolisz Sri Lanka, no to nawet w tego koda idzie. A jak wolisz sobie pojeździć, no to GTS. Quickpola nie słuchaj, bo on jest przekupiony przez, rozumiesz, konkurencja, także on ci prawidłowych wyników nie poda. Stoi, śmiech na sali. No. Słuchajcie. O, czekajcie. A propos nieśmiertelnika. Twój. Znaczy... Są tam... Znanek. Dwie ważne daty. Moja miejscowość. I jeszcze jedna rzecz. Quickpool. Wiesz co, no. Mało znajomych masz. Mało znajomych masz. $200 past junctions. Caution, keep right over crest through posts. A powiem wam, że ten Left kod 6 nie through jest zły. posts. Nie Jump jest taki 60, zły. crest, dip, right 3. Troszeczkę jest wkurzające, że mapy są Left strasznie 60 line kamperskie. over crest. Left 4 half long. Ale no to już nie poradzicie nic. Into right 1 long, don't cut, 100. Tego już... Tego na to żaden nie Caution poradzi. right 6 crest, jump maybe. And left 4 long over crest. 80 over crest. Ach, wiedziałem. Wiecie, co wy zaś piszecie?
No, Quickpol, no co ci mam poradzić? Mapy są bardzo słabe, no. Oj, no co wam mam poradzić? Left 4 continues for 80, keep in, and crest. Into right 2 over 80, Ajajaj. times to 1. Jużek się bał, że wyrżnął. Right 6 posts, crest, keep right over crest. Into left 6 jump maybe. And jump, and keep right over jump 100. Keep left over jump maybe through gate. And jump maybe, and caution jump Wiecie maybe. co wam powiem? Into Nie wiem left czy żeście zauważyli, w tej grze są takie bramki. crest, Akurat... hair left 5 long times to 1. O kurwa. Są takie bramki ostrzegające, że idzie wysokie napięcie. W Polsce takich nie ma. Zastanawiam mnie, gdzie ta gdzie ta trasa jest zrobiona, że są takie imbecyle, że jak 150 over crest bump. Gdzie są takie imbecyle, że po prostu takim wielkim autem będą jechać. Druga jest sprawa, serio chciałbym się przejechać takim autem, które jest zaprojektowane przez te studio, które projektuje gry i się tak po prostu kulą. Tak dachuje i w ogóle, tak się ślizga na trasie. Chciałbym to rozzobaczyć. Przejechać się takim autem. O, właśnie o tych bramkach godowych. O tych bramkach. Into right 5 half long 80 through dip gate. Right 6 100 over big crest jump maybe. Hairpin left 100. Right 5. Czekajcie, zaraz was tam na czacie poczytam, co tam ciekawego piszecie. Kuźwa meta, durniu. Ale że go skatował, ja pierdzielę. O fuck! 3. miejsce. Ja pierdzielę. Co byście tam pisali? O kurde. Ale żeście polecieli z tematem. Grubo panowie, żeście polecieli na YouTube tym tematem. No ja nie wiem. FIFA FB. Na razie trzymaj się, Dawid. Dzięki, że wpadłeś. Quickpol, ty grasz we Fortnite'a? A jakoś od ciebie zaproszenia nie dostałem. Jaki 11? 11 grudnia. Tuczek, i ty nie masz takiej gry jak BF? Ciekawe. O! Awans na 8. miejsce. Obejrz. Interesuje mnie ten Wójcik. Krzysztof, Karol. Nie wiem. To on tym kadetem umie jeździć. Nie powinien mieć teraz naprawy tego auta. John Cena, no to co, ja tam do mnie żadnego problemu nie ma, ja pobieram grę, znaczy pobieram aktualizację i grom. Także do mnie tam żadnego problemu nie ma. Jeszcze jedna. Przepraszam. Jeszcze jedna rzecz muszę zrobić.
15 grudnia święto. Spoko, spoko. Obejrzymy, jak to będzie. Oczywiście, że chcę coś ponaprawiać. Aha. O. To tu jeszcze mogę... Ja pierdzielę. Nie no... A, ile mam na plusie, teraz mogę naprawić. Spoko, no to naprawmy na 8%. Dobra, 5, 4, 3, ale że się naprawił. 1, go. 40, right 2, tightens to 1, down. Into left 4, immediate turn square left. 60. Keep right over small crest. Into left 2, tightens to 1. Patrzcie, lampy wymienili. Te agenty. Into right 4, long. Ale wiecie co wam powiem tak szczerze a propos tej gry? Into right 2, long crest. Przejechałbym się tak na żywca. Into left 4, line over 2 crests. Into left 3, long 60. Left 6 over crest. Right 2, long, don't cut. Into left 3, long. Ja nie wiem jak to jest w tych grach. And right Jak 4 over trzaskasz crest. auto, to już się nim potem lepiej jedzie jakoś. Left 6, over crest, jump maybe. Right 3, long 60. Caution left 4, keep right Albo over ja big wolniej jump. jeżdża, potem nie wiem. Into left 3, narrows 40. Right 6, A fuck, co za kretyn. puncture, right rear. Co za kretyn. Into left 5, keep right over crest. Zaraz jak to Left przejdę. 5, keep right over crest. O, Left 6, fuck. into right 6, keep left over crest. Sorry, ale nie Ople. Lubię te stare klasyki, ale Right 5, kurczę. long, nie continue umiem side tym crest, jechać. keep in. Left 4, opens long. Left 3, long. A tak to jeszcze bardziej by nie umiał jechać. Into right 6. Left 6 through gate 60. Fajnie w środku, Left nie? 4, into right 4, long, keep mid over big jump gate, left 6. Ach, And right 6 over crest jump maybe. Into left 5 long, don't cut, 40. Left 6 long, over crest and co crest. ty to Into robisz? right 6 long. Nie, ale jakie dźwięki. Into left 5 long, keep right over jump. Into right 6, left 6, 200. O, Left 5, into caution, right 4, over jump, logs outside. ale nie na rucho. Na rucho nim. Left 5, half long, 100. Jadymy dalej. Left 6, into right 3, long, stay mid, logs outside.
and left 6, into right 6, left 6. Nie no, muszę kamerę zmienić. 40, turn square left. Jakże go obił. To right 5, continues 130, turn hairpin right. Czekajcie, bo wy macie impreza. Ja pierdzielę, jako wy macie impreza na czacie. I powiedz, że tego nie zobaczyła. O fuck. Aha, wy o tym BF-ie. O, Adamek, witam cię serdecznie. Siema, siema. Okej, bo ja mam jeden problem. Okej. Spoko. To left 6, 60. Czyli powiedz mi, John Cena, kiedy? Kiedy do BF-a nie było ekipy, co? Caution, turn left 3, bad camber, don't cut. Into right 6, over crest, turn right 1. Into keep left, past junction, crest. Right 6, half long. And left 4 long, over crest. Ja wam powiem. And right 5, continues for 100. Teraz bych brzydko wyrżnął. Left 6, into caution right 2, tightens to 1. Oj, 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 oj. Into left 4 long, and crest, and keep right over crest, and left Dzisiaj 6, nie było 60. ekipy. John Cena, słuchaj... No mnie, ja wiem, że mnie nie było, no ale... ale Jack wyskatował. Ojeju, jeju. O, jeszcze gorsze miejsce niż przed... Oj, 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 oj. 7. miejsce. Spoko. Na przykład dzisiaj nie było. No co ja ci mogę powiedzieć? No, mnie jest bardzo przykro, że nie było. Wiem, że mnie nie było. Ale kurde, widzisz, ja zazwyczaj John Cena zazwyczaj jak jest, to jak jest ten, to ja gram z wami. Tylko wiesz co, ci powiem szczerze, przeżarł mi się już ten BF. Szyka mi się już przeżarł. Przeżarł mi się z tego względu, że chciałby, znaczy no nie ma tak, bo tak wszyscy lecą jak szaleni na Mafia. O, siemano, siemano, ja ze Śląska, ja Jogodum, ja witam cię. Co do tego BF-a, chodzi mi o to, że wiesz, od polo się gra, włączymy się i opie, każdy leci, ewentualnie ktoś za kimś leci, ale każdy, rozumiesz, leci byle jak, Kaj mu się podobało, Szylow, to mu się podobało i to właśnie jest, kurde, ja by tak wolał,
By to troszeczkę jakoś taktyka zaplanować. O, wiesz jak. Bo to, że lecimy na A, lecimy na B, lecimy na C, lecimy na A, lecimy na B, lecimy na C i tak w kółko, że my czasem kuźwa dużo. Fajne, idzie tam pograć, ale już my tak, to taki, nie ma taki smak jak na początku, jak premium za 200 zł i się okazało, że jak to było? Te premium było udostępniane premium. Się okazało, że wszystkie te mapki se grą, nie? No ale spoko. Chodziło mi, żeby kiedyś na przykład iść na jedna mapa, gdzie będzie na przykład jakby to powiedzieć checkpointy, czy jak się to nazywa, flagi A, B, C, D na przykład. No i też będą te same drużyny, tam ile jest, po 5 osób i żeby każde te 5 osób pilnowało jednego tego, nie? No i chciałbym właśnie na takim czymś zagrać, to by mi się podobało. Także John Cena, no jakby kiedyś umiałeś coś takiego zorganizować, że wiesz, że po prostu jest cała ekipa dogadano i... Nie linia frontu. Na zwykłym, na tej dominacji gromy czy coś, to żeby ten... O Jeruna, witam cię Filip, ja cię kręcę. Idź do mnie w pot, nie no. Witam cię, jak tam u ciebie, jak się czujesz, jak tam zdrówko? Oho. Jeszcze jedna rzecz muszę zrobić. Zaś mnie kurczę kamerka wkurzyło, zaś ona jest tako głupio i ten. O, tu już jest czyste, teraz to będzie troszeczkę trzeba obniżyć. Ulala, nie, troszeczkę więcej. O, chyba tyle. Ja, dobra. Co tam Filip u ciebie słychać jeszcze ciekawego tak przy okazji? Jak tam zdrówko i w ogóle? No, co do tego BF-a to tego, no chciałbym sobie takie coś przeżyć, zagrać, taki event zrobić. Fajnie by było, chciałbym zobaczyć jak to jest. Dobra. Jademy ten ostatni etap. Może go przejdę, chociaż już silnik mi siadał. 60 over crest, caution, keep left over crest, down, into right 4 long, into left 1 long. Into right 6. W ogóle chyba będzie Into trzeba, left 6 over bumps. panowie, zmienić taktykę w tej Into grze. right 4 continues over crest. Into left 660 past junction. Turn back round. O, gdzie pisze? Wszystko okej. Ty zadowolony, żona zadowolona. Wszyscy zadowoleni. No to dobrze. To teraz rozumiesz, Filip, ino trzeba narobić na te 500 plus i ten, nie? Znaczy se zrobić, żeby było 500 plus i jeszcze będzie fajniej. No. Potem zrobimy konkurs na ten. Na Krzesnego, rozumiesz? Na live'ie. Kto więcej da, to będzie Krzesnym. Przypominam, że teraz na Komunio
jak kiedyś się kupowało gra telewizyjna, rolki i rower, tak teraz stawka wzrosła i się zaczyna odkłada. Także konkurs idzie zrobić na chrzestnego. Także zapraszam. Dobra, jedziemy dalej. Turn left 1, 40. O! Za parę... A to nie wiem, czy już mu gratulować, czy jeszcze nie. Wow. Fajnie, to fajnie. To gratuluję, no. Turn right 2, don't cut, bad camber. To fajnie. Into left 6. Into right 6, immediate turn hairpin left. Coś czuję, że chrzestnym będzie Into left Lemi. 4 long. Wujek Lemi. The engine okay? Into caution, turn square right, don't cut, logs on exit. A, Filip. Nie oszukujmy się, to jest kwestia czasu. Już jest duży chłopiec, ja wiem o co chodzi. Filip, to might i już gotowy. A ty się łodno synek, to hop. Into left 6, 60. Left 3 long, don't cut. Into right 6, 60 over crest. Ale fajnie, ale fajnie. Caution right 5, into left 3 tight over crest. Fuck. Nie, to jest niemożliwe. Ja już nie musiłem. Jaki dach. Right 6, crest, 130. Right 6, into care, left 6, keep mid over jump. Into right 4, long. Uuu. Aha, no to tam życzę powodzenia. Ale wiesz, jakbyś tak szukał jakiegoś fajnego chrzestnego, to możemy zorganizować konkurs. No. Into caution, left 6, long. Albo bier Petera. Over crest, Dziecku się jump. nie odmawia. Right 5, and right 5 long. Into left 6, long. Ale nie, over no crest. fajnie, fajnie. Fajnie, że się rodzina Into powiększa right 6, half long. i żona jest zadowolona i Through ty gate, jesteś crest, zadowolona. And left 5, long. Przede wszystkim dużo Into zdrowia, right 4, 40, to gate. najważniejsze. I że jesteście zadowoleni. Right 6, I żeby 40. żebyś więcej na konsoli z nami pograł. Left 6. Into the right 3, long, 40. Right 5 continues to 80 over crests. Tightens O, z to Peterem jaki filmik zrobił. 3. Into left 5 over crest continues and tightens to 4. Keep right over jump, maybe. A Left kiedy 6. Right 6. przylatujesz, przyjeżdżasz, przypływasz do Keep Polski, left over Filip? jump, maybe. Right 5 long. Into caution left 6 big jump. Right 4. Left 640 bump. Kurde, ja powinien dostać trofeum za to. Ja powinien dostać trofeum za te dachowania. Chyba nikt w grze więcej dachowań nie miał ode mnie. Right 5 long 60. Left 4 long keep in. Into caution keep right over jump. Będzie dachowanie, o nie ma. And right 2 long. O, będzie. Into left 3 long. I jest to dachowanie, right zaliczmy? 6 long. Nie. No, niestety to akurat nie możemy do dachowania zaliczyć, ale już prawie. Into right 3. Left 6. Right 4 crest. Left 4 long keep in 100. Oho. Left 4 long into right 1.
long 60. Turn hairpin right. Into left 2 times to 1 over crest 60 to finish. I finish. I finish. I finish. Ale te auto skastowane. O, to kurde, jakbyś miał tak czas, to może by szło się spotkać na kola albo na piwko. Chociaż ty na pewno będziesz miał tam jakieś swoje sprawy do załatwienia, także... No ale jakby się udało, by było fajnie. Uścisnąłby twoja dłoń. O, to fajnie. To dzięki, to spoko. Kurde, przeszłem ten etap i mam nadzieję, że będę... Nie będę mógł. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. W lutym parę dni dla siebie. Spoko. Słuchaj, ja mam wolny pokój. Także... A nowy miesiąc będzie, także nowy urlop. Także możemy grać do rana. Jakbyś tak akurat chciał. Jakieś piweczko, rozumiesz? Alko stream. Lecimy z tym właśnie kadetem. Kurde. Wszyscy zwolennicy tych kadetów mnie znienawidzą, że je tak skasowałem. Tak, że je tak skasowałem. 80, care crest, turn square left, don't cut. 200 through dip. Turn hairpin right, don't cut. 350 over small crests. Ciekawe, na którym zakręcie go skasuje. O, już prawie, prawie. Prawie już go. Prawie by my ładnie dacha zaliczyli. Keep right and left 6 long through dip. Caution right 5 long. Immediate turn square left, don't cut. Ja pierdzielę, jak tym autem tu idzie zielony czas uzyskać. And turn square left, don't cut. I żeby go nie szczaskać, daję pytanie. Last junction. 300. Care, keep left over small crest, turn left 4, and turn acute right, don't cut. Aha! Kurde, we widzów je rąbałem. Turn square left, don't cut. Już szaskane, już, tak jest. Into turn hairpin Jak right, już don't pierwszy cut. rozklupłek, to już to smola. Into turn square right, tightens. Jak już pierwszy rozklupłek, to już to smola. Into square left.
Into turn left 5, opens 100 through dip. Past junction, 100. 42 sekundy straty. Ja Caution, keep right over crest, pierdzielę. immediate turn square left. Into turn square left. 100 crest. Jagodą Filip, Fado, nie było mnie przykop. Powiem, jak przyjedziesz co parę dni, to ja mam pokój wolny, także możesz wpaść, możemy jakieś, coś chce tam też pograć. Jakiś strumyk walnąć, alkostrumyk. Turn hairpin right, don't cut. 100. Turn hairpin left up. 80. Crest, past junction 100. Past junctions. Care jump maybe. Left 6. And right 5 through dip. Keep left over small crest 80. Turn right 4. Nie do uratowania. To było nie do uratowania. And turn left 4, don't cut 80. Double caution right 5. Immediate turn left 3 over bump deceptive. Już jak chłodnica rozwali. A to dopiero pierwszy wyścig. And turn open hairpin left. Don't cut. 200. Kurde, tym autem się tak ciężko jedzie. Następne ten to se wybiera. Crest Wybiera 80. se przednia Caution napędówka, turn bo right 4. ten tylny, Immediate turn acute right, don't cut. nie wiem co się stało. Temperature's well up. 100. Keep left over crest 100. Finish. Bęk. Dojechaliśmy. O, już dużo osób chyba poszło spać. Tych pola nie widzę. John Cena chyba też poszedł spać. Czekajcie. Oj. Coś mi się napiło na... No to trzymaj się, cześć, cześć. Spoko, dobra. To jak jesteś otwarty na spotkanie, to spoko. To spoko. Też jakoś tam mam nadzieję, że zgodome. A kto z nami jeszcze pozostał w tej ciężkiej walce? 3, 2, 1, go. Right 6 over crest, caution braking, turn acute left, don't cut. Into turn left 4, 250 through dip.
turn hairpin right, don't cut, opens. And turn right 3, don't cut. Into left 6 long. And turn right 4. Into turn left 4, 80. Crest Jedna 80. osoba została. Right 6 dip. To jest taki Left wytrwały. 6. Right 680, caution, jump past junction 100. Past junction. Szybko to przejdaj. Caution, braking, turn acute right. 100. Turn hairpin left, don't cut. 150 through dip. Turn right 1. Into turn right 1, ditch outside, narrows. 100 through dip. Past junction. Kurde, jak to auto się zachowuje. Over crest. 100. Caution, keep left into right 5, immediate turn square right, don't cut. 80. Turn hairpin left, 80. Turn hairpin left, don't cut, 80. Turn square right, don't cut. Into turn acute left, don't cut. Into turn right 4, half long. Ja pierdzielę. 400 past junction. And turn right 1, don't cut. Into turn right 1, don't cut. And left 5 continues for 80. Jasny gwin, nie idzie tym autem jechać. 100 through dip. Grom, naprawdę. Naprawdę, grombo, kurczę, no nie Right idzie. 6 and crest. Serio, 500. nie idzie tym autem jechać. Trochę ile wyciągnie. Caution, braking deceptive, turn right 1. Into turn right 3, don't cut, down. Keep Kurde, nie in wiem, gdzie rocks on jak exit. jemy. 100. Miał dwie paki. Ciekawe, czy miał dwie paki. Crest 100, down. Turn acute left, don't cut. Front right puncture. 100 over crest to finish. Aha, bo ja na flapie jechał. Jeszcze 7 miejsce. Ja to jest dobry. Czekaj, nie posłał mi ktoś. Na imprezie ktoś ciekawy w coś niego. Wąska. A, pozdrawiam go.
Dobra. To jest. 5, 4, Niech się to naprawi. 3, 2, 1, Jademy. go. Caution braking, I na turn square ostro. left, don't cut through gate. 200. Ohoho. Caution tight chicane left entry. 150. Tu by się przydała jakaś szkoła. Oj, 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 oj. Jakoś szkoła driftu by się tu przydała. Oj, szykana, ojej. Caution tight chicane right entry. 150. Teraz zaś. Caution turn open hairpin right, don't cut. No down, powiedzmy, rocks że on się exit. zmieścił. 130 through dip. Left 5. And to turn right 2, keep in, bad camber. 130 past junction. Turn square left down through gates, 80. Dobra. Right 6. And left 6, 170. Caution turn left 4, don't cut. 100 up. Crest. 150. Caution turn right 4, don't cut. Crest. 250 through dip. Dobra, Caution cisnemy, braking, turn square cisnemy. right, don't cut. Rocks inside and on exit. Into turn left 3, don't cut. Bank on exit. Jest dobrze. Left 6, 150. Double caution, Okay. left 6, immediate turn square right, don't cut. Ajajajajaj. Znowu szaskało. Crest. Right 6, bump over junction. 100. Jump maybe, 100. Caution braking, hairpin right, tight, round bales. Left 6. Right 6. 60 dip. Left 5 past junction. Care right 4, don't cut. Into care left 5 rocks outside past junction. Ja pierdzielę, mnie idzie dać gazu. Right 6 long 80. Left 5 half long. Right 6 past junction. 80 past junction. Caution turn left 1, don't cut. And turn left 1 over crest, don't cut. 300. Left 6, 200 through dip. Keep mid over big jump, 200. Caution right 5 over crest, jump maybe, deceptive. Braking turn square Oj, right, droga mi don't się cut. skończyła. Care rocks on exit. 80. Turn right 1, don't cut. Care rocks on exit. Patrzcie, co za pecha, mi się droga skończyła brzydko. Is the rear left Straszne one, twarde 100 te past kamienie junction. na tej drodze. 80 crest, left 6 past junction 150. Right 5, don't cut past junction. Bo ja może na tym asfalcie też by się chciał przejechać. Obejrzał, jak te auto loto. 100 to Nie, finish. naprawdę. O kurczę, o tej godzinie. Myślałem, jak zresztą trzeba odpręża przy tym, ale... O fuck! Left rear is gone.
Ja miał pana. A, no to wszystko wyjaśnił. Miał pana. Flap inaczej. Oh. Fajnie bronia tego 7. miejsca. I jeszcze ostatni wyścig. Dobra, jakoś to chyba przeżyjemy. Zobaczymy. Przeżyjemy. Ja sobie papieroska odpalę. Bo mi wolno. A co tam u was słychać na czacie? Co tam powiecie ciekawego? Jak tam zdróweczko? To panowie i panie. Ale widzę, że jest niezły poślizg na tym. Straszny. 5, 4, 3, 2, 1, go. 200 past junction. Right 5. Into left 5, don't cut past junction. Wow. 100. Crest past junction. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz muszę zrobić. Nie. Coś jakieś pierdoły włączają. To i to. Dobra. Okej, dobra, możemy ruszać. Into right 6 over crest past junction 80. Turn left 1, don't cut 80. Turn left 1, don't cut 80. Left 6 over crest, keep in. 150 through dip and crest past junction. Care jump maybe past junction. 80 past junction. Right 6, 100. Crest and crest. Caution braking turn right 1. Don't cut. Into turn right 1, don't cut past junction 80. Co ty robisz, przyjacielu kochany? Co ty wyprawiasz? Past Ja junction cię kręcę. 80. Left 6. Right 4 past junction 80. Kuźwa! Left 5. Ja pierdzielę. Oj, oj, oj. Past junctions. Right 5 over crest. Care left 3, don't cut past junction. Wrong way. Kurde, te auto. Filmowy graczu, witam cię, siemanko, siemanko. Co tam u ciebie słychać? Po pracy czy jak? Kurde, już za tobą filmowy graczu zatęsknię. Jak cię dawno u mnie nie było.
Into left 6 long bump and crest. Caution braking left 3. Right 6, 130. Turn around. Co piszesz? Co tu się porabia? Próbuję przejść wyścigi Oplem Kadetem GT 16-zaworowym, albo 16V. No i powiem ci, że bardzo ciężko. Ciężko mi to idzie, kurczę. Szpetnie to idzie. A filmowy graczu, co tam u ciebie słychać? Powiedz mi. A, spoko. I dawno cię, kurczę, nie było na strumyku u mnie. Normalnie aż za tobą zatęskniłem. Jutro piątek, także. Caution right 5. And turn right 4, don't cut. Into turn square left, don't cut. Keep in, rocks on exit. 250 crest. And caution crest, immediate left 5, don't cut. 250 down. Kurde, tego operatora kamery potrąca. Ja pierdzielę, jak to idzie. Turn right 4, through dip, don't cut, narrows. 80 crest. Wow. Into right 5. Left 6. Caution braking, turn square right, deceptive. 40, past junction. Chyba mi hamulce nie działają, 80. ale nie jestem pewien. Turn left 1 long, cut. Czekaj, 60. za chwilę przeczytam to. Right 5 long, 100 through dip. To finish. No, spoko. Spoko, filmowy graczu, przecież się nie gniewam. O. Ja sobie chyba to już podaruję. Kurde, nie wiem. Nie wiem, czy to dalej kończyć. Jeszcze chyba to jest zima. Tylnią napędówką zimą. Right 2 tightens 1. Into left 4 half long. Into right 4 long. No, kurde, akcja była niesamowita, wiesz. Praktycznie na tym filmiku, no co prawda 3 godziny to trwało, ale najgrubsze akcje były pod koniec. 200 wyświetleń mam. No,
rekord jest 480 wyświetleń, także jest jeszcze dużo do pobicia. Ale pykło mi już te 10 000 wyświetleń, także fajnie. No, ponad 200 subskrypcji. W weekend jakieś tam podziękowania, jakiś vlog nagram. No i co? Mam nadzieję, że się dalej to będzie rozwijać. Dobra, cisna dalej. And caution crest left 3 tightens and right 5. Into right 4 half long over bump 60. Left 3 through dip tightens 2 over crest 80. Care right 4 half long over crest. And left 6 over small jump. Into right 6, 60 over small crest. And caution left 3 continues over 2 crests, 80. Right 4 half long, 130 line over small crest. Left 4 through dip, keep in crest, 60. No i dupa. Oj, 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 oj. Right 3 half long, 40. To jakiś odcinek specjalny chyba. Left 3 don't cut, into crest 60. Right 6, 80. Right 6 over bump continues for 80. To finish. Ale pięknie weszłem w niego. Bardzo pięknie. Aha, to był taki przejazd trudny. 5. Ładnie. Jak tam Barburka? A Barburka w porządku wyszła. A. Spoko. Padosz, będziesz oglądał? Dobra, daj mi minutka i zaraz wracam. Zaraz wracam.
A spoko. Tam czytam tutaj. Padasz to do trzeciej w nocy, nie śpisz. 1, go. Left 3. Into right 2 tightens 1. Into left 4 half long. Into right 4 long. And caution crest left 3 tightens. Aj, dach. And right 5. Kurde, ja te dachy zaliczam. Into right 4 half long over bump 60. Left 3 through dip, tightens 2 over crest 80. Care right 4 half long over crest. And left 6 over small jump. Into right 6, Trzeba 60 over small spokojnie crest. na And caution gazie left 3 jechać. continues over 2 crests, 80. Right 4 half long, 130 line over small crest. Left 4 O, through dip, keep in crest, 60. ja pierdzielę, tamto mi tak przeszło fajnie, a to... Right 3 half long, 40. Ajajaj. Left 3 don't cut, into crest, 60. Right 6, 80. Oho. I znowu najlepszy dach. Right 6 Kurde, over jak ja bump się tym continues for autem 80. czułem. Coś niesamowitego. Kurde, jedź, And left 6 jedź. long over bump 80, over bump. Jedź normalnie. Mój wariacie. Caution right 6 over long crest. Into left 6. And caution right 5 over small jump and small jump. Okay. Ach, na aktora sobie pójdę, a... Szalej. Fabryka shotów, siemano. Twoja ulubiona gierka na live'ach? No widzisz. Dirty Rally. Czemu ty o takiej godzinie jeszcze nie śpisz? Tadyk. A filmowy graczu... Padosz, właśnie dlatego nie lubię symulatorów. Strasznie trudne. No... Słuchaj, powiem ci... Jeżdża długo samochodem i powiem ci, że... Tak jak te auto, co teraz się zachowuje na letnich oponach w śniegu. And left 5 into right 6 bump. To jest ten... tak, to i znaczy to jest lepsze niż w WRC7. Dirty Rally. Ale WRC7... No jest to tragedia. Fajno graficzno tego, ale... Kurde, fizyka gry jest brzydka. Crest 100. Right 4 past junction 130. Left 4 don't cut. And right 4 opens and continues for 80. 60 bridge 130. Kurcze blade. Keep right over jump. Ach. Lekko skręca, rozumiesz, lewo, prawo i... Kurgo.
Strasznie Into nie left łapię 5 long over przyczepności. crest, 150 over bumps. Nie wiem jak tu można szybciej jechać. Caution braking crest, right 4 continues for 80. 100, past junction crest, jump maybe 40. Left 4 half long over bump, Chyba mam open 60 opóźnienie. bump. Później odpisujecie. O, 2 godzinki to ja nie będę streamował. Nie, ja to przejada i uciekam. Spać ci się nie chce. Right 4 Jak tam long wczoraj past po tym junction Mikołaju? tightens. Into crest and left 4 half Tadek. long 40. Wpadnij kiedy... Aha, no Right 3 wpadnij kiedy. 100. By też musiał kiedy wcześniej kończyć ten... Right 3 long opens over crest Właśnie line wpadnij 100. Tadek kiedyś na strumek. Caution bump, left Puszcza ci 4, ta gierka, right se 5. pogromę jakieś zawody może. And left 3 tightens over crest. Oh fuck. Into right 5 over bump 40. Caution left 3 over crest. And open hairpin right. Into left 3 60 crest 40. Left 5 long. Into caution right 6 over bump. And left 4 half long, don't cut 80. Left 5 40. Left 3 over crest bump 80. Caution right 4 over crest past junction. Left 2 half long and crest. Into right 3 long over bump, tightens. And right 5 over bump 40. A Left filmowy 3 long graczy, past wiesz co ci junction powiem? opens. Ja chyba przechodzę tylko na YouTube. Into right 6. And left 3 No long. kurczę, Into right i 4 ten over crest Smashcast, bump, i tightens to Twitch. No może And jedna right three osoba over przyjdzie crest na to jakiś finish. czas. Także... Dobra, przejechaliśmy to. Nie, Tadek, kurde, w weekend, ja nie wiem czy w weekend coś będę robił. Wiesz? Czy w weekend coś będę robił. Mikołaj nie żyje, Team Alan rzucił go z dachu. O. Nic, ja to kończę. Już spanie bierę, a dzień jest męczący. Znaczy weekend, wiesz co, Tadek, weekend nie. Jedynie co to w ten piątek. Ja tak w chałupie będę 21 jutro. Jakbyś co. Być jako, nie wiem. Jest co dobrego. Czy może jako. Ale tak, żeby żaden nie wiedział, wiesz? Tadek, weź coś fajnego, żako i no. Dobra, zapisz i uciekaj. Ja i uciekaj. O, Quick Pull, u ciebie był Mikołaj. Co ci przyniósł? Quick pada. Czyżby Quick pada? A, czekaj. Ja mogę garakę zrobić.
Ja mogę coś... Obejrzyj. Zaś tył napęd. Tu nie mam tyle kasy. Kurde, jak ja tu sobie cenę. Wszystko tył. Ja pierdzielę. Dał ci rózga. Spoko, Tadek, spoko. To tu kurde za ciekawe auta. Jakie ceny. No ja pierdzielę. Dobra, dobra. To filmowy graczy musisz sam sobie kupować, co? Dobra. Ja to gasza, bo kuźwa prowadziłek i zasypiałek, także to już jest moment, jak Nanek jest zmęczony i powinien iść już spać. PSVR. No, a ty, Tadek, tam troszeczkę, słuchaj, więcej może coś, jakiś playlista Nanka, ciekawe akcje Nanka. No, może fajnie by było. Dobra. Co wam chcę powiedzieć o prawie 1:00 w nocy? Dziękuję za was, żeście byli. Dziękuję, żeście mnie oglądali i dziękuję, że jesteście i uciekam spać. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego razu. Jutro jest piątek, także na pewno coś pogrómy. A wymyśla jakoś fajną gra. Na początek jakoś w ogóle z dupy jakoś gra. Taką wyszukam coś fajnego i pomęczymy nią a potem coś starego pogrómy. Poda, BF-a obejrzymy. Ale pierwsza gra jakoś będzie fajno będzie. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć, do jutra, pamiętajcie o jutrze. Na razie, pa.